Llwyfan Lawrence o'n i, fi'n dod o Aberystwyth yn wreiddiol, byw yng Nghaerdydd fan hyn nawr, a dwi'n Cynllunydd Sain ac yn gyfansoddwr. Es i'r coleg gyntaf a nes i studio music pop a recordio. So ddes i mas o'r coleg efo gradd yn yma a wedi dysgu fel mae iwso fel studio recordio fel un, fel mae recordio offrynau a lleisiau gan fwyaf. Wedyn o'n i lan ym Manceinion, o'n i chwarae mewn bandiau, o'n i'n lot o jazz a gwerin. Ac oedd da fi ffrind oedd yn gweithio yn theatr Powys ar y pryd, a oedd e'n efo rôl technegol fan'na, ac o'n nhw'n gwneud sioe newydd oedd yn eitha gwerinol yn un naws, a o'n nhw'n moyn rhywun i sgwennu music iddyn nhw. Ges i'r job yna, a nes i sgwennu music fel cyfansoddwr. Ac o fewn y rôl yna, wedyn nes i dechrau dysgu am ffordd o ti'n rhoi'r ciwiau at ei gilydd. O'n nhw jyst yn symud ymlaen i recordio ar cyfrifiaduron, ond oedd e'r actual broses o ciwio pethau'n fyw yn eitha tebyg, oedd yn dal yn goffo mynd trwy sgript a oedd darn o fiwsig yn goffod parhau am hyn a hyn o amser, goffod dod mewn yr adeg o dod mas ar adeg. So nes i ddysgu hwnna i gyd yn ystod y job yna, a nes i fynd o fyna, really. Un job yn erfyn at y llall, a mae technoleg yn newid, a mae'r broses yn eitha tebyg, really. Mae rôl Cynllunydd Sain yn cymryd lot o beth ymlaen, really. So mae'n gallu bod yn gerddorol ac yn dechnegol. Mae'n delio efo'r criw i gyd, o'r actorion i'r cyfarwyddwr i'r tîm Llwyfan a pethau fel yna. Mae gen ti sawl rôl falle bydde di'n cyffwrdd efo, a sawl rôl falle bydde di ddim yn. So mae gen ti cyfansoddwr sydd yn sgwennu'r gerddoriaeth. Weithiau bydde di'n gwneud hwnna'n dy hunain hefyd. Mae gen ti rôl technegol iawn, sef i wneud efo setio lan speakers a microphones, setio lan y cyfrifiadur a setio mas ffordd mae gyd o'r sain a chwarae mas o'r cyfrifiadur mewn i'r system sain. A weithiau ti'n goffo delio lot efo radio mics a microphones a Llwyfan i'r recordio y band a hyn a llall. Lot o bethau fel yma. O ran ciwio sioeau, mae yna feddalwedd o'r enw Cywlab i gael. Mae hwnna'n gallu ciwio goleuadau a fideo a pethau fel capsiynau, a mae'n gallu switcho microphones mlaen ag off a pethau fel yna. Ond ar gyfer sain, mae'n gallu gwneud lot o wahanol bethau. Mae'n gallu ciwio sain yn dod fewn fel fade-ins a fade-outs. Ti'n gallu dechrau un ciw a gweithio ciw arall i ddod mewn, 15 eiliad neu 30 eiliad yn ddiweddarach a setio gyd o'r levels, a wedyn ti'n gallu rhoi lot o effeithiau sain a pethau ar ben nhw hefyd. Ond os gen ti goleuadau a sain, wedyn mae wastad yn kind of codi y cyfarwydd achos mae'n mynd â fe i rhywbeth o lefel mwy theatric, dwi'n meddwl. Nathon ni greu script really byr a really syml. Na gyd yw mae Jack yn cysgu yn ei wely, mae'n troi a throsi yn cael hunllef, mae'n clywed lleisiau ffrindiau, athrawon y rhieni yn ei freuddwyd e. A wedyn mae'n dod i'r rhyw fath o bwynt, a mae'r sain yn cynyddu i chafbwynt. Ni'n clywed sŵn larw mewn i stafell e, wedyn mae'n dyn o lan, a chi'n clywed mae fe'n naturiol yn ei stafell e. So dyma Jack yn cysgu yn ei stafell, neis iawn. A dyma'r hunllef yn dechrau. So mae'r rhain i gyd wedi ciwio fan hyn, ond ni'n ers iddyn nhw fod do fewn. Tyma bach bydd y lleisiau yn do fewn. Sneb yn hoffi ti. Chi ddim yn mynd i pasio'r graddau. Jack, Reda, maen nhw yma. Where is your homework? So yna ciwio'r un nesaf nawr. So yna lawr yma. Ac nath hwnna fynd yn automatic mewn i sŵn i stafell weliau nawr. A wedyn mae sŵn mam yn gweithio lawr grisiau. Wedyn mae fe'n troi'r cloc larwm off. Hwnna. A na fe. So byddai rhywbeth fel yna, falle para dim ond cwpl o funudau, ond mae yna lot o wahanol lefelau o fewn hwnna. Mae Tad yn ddrama am hen ddyn sydd wedi drysu efo dementia. A mae'n ddiddorol iawn o ran, chi ddim yn rili gwybod fel o'r gynulleidfa ble chi ynddo fe, achos chi fod gweld y byd o safbwynt yr hen ddyn yma. Nes i fwynhau gweithio arna o ran oedd y gyddoriaeth yn gweithio i helpu bawb i deimlo mwy dryslyd. Ond ni'n iwsio fe rhwng y golygfeydd i mynd â chi o un amser i amser gwahanol, ond o'ch chi ddim yn gwybod lle o'ch chi'n mynd i.
Oedd yr un actorion yn chwarae cymeriadau gwahanol ac o'n nhw wedi gwisgo mewn gwisgoedd gwahanol i dangos bod yr hen ddyn yn drysio ddim yn gwybod lle oedd e. Nes i wneud sioe i Taking Flight Theatr enw Road. Cafodd Road i sgwennu yn yr 80au a mae am bywyd lan yn Manceinion, really, yn ystod yr 80au. Nathon ni symud i lawr, nath ei cael ei wneud yn y Parc and Day yn Treorci. Beth oedd yn neis am hwnna, oedd e'n beth maen nhw'n galw yn site specific. So oedd ni mewn un stafell, ond oedd y stafell wedi cael ei setio mas fel bod gwahanol bethau yn digwydd mewn gwahanol rhan o'r stafelloedd. A oedd efo ni wedyn gwahanol speakers wedi setio lan yn gwahanol llefydd, so chi'n gallu shiftio'r ffocws yn defnyddio'r goliadau ar sain o un yn yr stafell i'r llall. Ie, oedd yna'n lot o hwyl can i jyst chwarae o gwmpas efo hwnna. Achos oedd y gynulleidfa mewn un man, ond o'n nhw jyst yn troi gwahanol ffordd i weld beth oedd yn digwydd. Lot o fideo bethau yn ymlaen hwnna. So os oes diddordeb da chi yn y swydd, sy'n ni'n cynghori mewn sythiau'r theatr leol. Gofyn os oes efo nhw fel rhywbeth ar bwrdd i sadwn nhw ffona, falle mae dipyn o glybiau ieuenctid, theatr ieuenctid a bethau. A fel arfer, mae chi'n gallu canolbwyntio ar bethau technegol yr un pryd a os chi ddim eisiau actio, bethau fel allwch chi wedi eisiau gwneud, golio, sain, be bynnag. Weithiau mae prentisiaethau ar gael efo pobl fel theatr genedlaethol a'r urdd. Ond sy'n ni'n mynd at y theatrau gyntaf a hyd yn oed gofyn am profiad gwaith a pethau fel yna. Weithiau chi'n gallu jyst cysgodi rhywun yn y theatr a allwch chi jyst gweud bod chi moyn os chi eisiau dysgu fwy am setio lan system sain neu rigio goliadau neu be bynnag. Fel arfer, maen nhw'n rili hapus iawn efo pobl llawn brwdfrydedd sydd eisiau dysgu am y pethau yma achos maen nhw'n deall mae lot o bobl yn dod o'r ochr technegol ac yn dysgu ar y job. So os chi'n fodlon mynd mewn a rhoi'r amser a moyn profiad gwaith, ewch atyn nhw.